También no salí. Mi Luquillo, una palabra para la multitud. Estoy excitado, hermano. Excitado, yo siempre me lo he excitado, pues yo voy a hacer de mal. Tú sabes que... ¿Me como cachaco? No, tú sabes que lo sabes. Estamos tomando deja la carta, por favor. ¿Qué pasó? Cuéntame tú. Que bien caído 233 pelos.